Baru deh. Aman? Aman, ah. Ardi ngapain tadi itu? Ini waktu capture-nya kuning kan? Gubernur Bali Bapak Wayan Koster kasarengin undangan rauh ring genah acara. Ida dané tunas titiang mangda ngadeg. Om Swastiastu. Awignamastu namo siddham. Rahayu, rahayu, rahayu. Ring jagat Bali, Pak Gubernur sané mulia titiang. Bapak Sekda, lan para nayaka praja, uleman sareng sami sing praja siki kalih, sané dahat mustikayang titiang. Ngiring ring rahina panyinapan bulan Basar puniki, ngrastiti saking manah ning mangda bakti wiguna ring jagat puniki. Ngrastiti pamit. Om Surya Teja Brahma Jaya. Rasta Rajanya Swayu Mandyati. Maharatra Jayatun Judir Din Warwada Hanatun Asu Sakti Purandir Yasa Jisnu Rastesna Sabyo Hiwasya Yaca Manasya Wijayatam Niyakam Kam Prajani Warsatu Palawati Wana Osadaya Wayantum Yuga Sarma Kalpatum. Om Wairastra Cakrayam Parahitam Wayam Yam Palihartam Syam Brahma ca Ksatiyam ca Rastram ca Wisasancam Dwisisca Yasascam Warcasca Darwinam ca Satyam Brhadartam Hukam Diksa Tapo Brahma Yatna Pratiwim Daryanti Vidyanam Om Santam Buddham ca Bahyam ca Sarwa Ewa Samastuna. Om Santi, Santi, Om. Om Hyang Widhi Wasa. Sangkaning pasuécan Ida Ratu Hyang Widhi, prasida bulan Basa kaping 8, warsa 2026, mamargi antar. Tur prasida ngwetuang cahya galang padma ring rahina Caniscara Umanis Bala, tanggal 28 Februari 2026, magenah ring Mandapa Kesinawa Art Center Denpasar, Bali. Acara panyinapan bulan Basa Bali kaping 8 warsa 2026. Sané mamurda Atma Ketih Udianing Purnaning Jiwa. Nemu Bali era baru. Riwekasan mangda prasida nyusup ring alit-alit sareng sami, mangda ten lali nguncarang basa, basa basita ring kauripan sarahina. Para sujana lan para nayaka praja jagat Bali, mangda prasida taler ngembasang basa basita, tata basa Bali, mangda mangguh kawiryan lan kawibawan kawijaksanaan ring mandalaning patrana tahta natah tanah Bali sané suci singgih sapuniki. Ganti gumanti wirang sutindih mabéla pati ring patrana basa basita basa Baliné ring mandalaning jagat puniki. Kawéntenan kaagungan Padma Buana, spiritual satungkep jagat semesta, mangda yukti malih matanggilan, mangda dados suluh jagat manusa Bali uning tata laksana, tata prakirti, tata basa-basa, tata mabudaya, santukan saking basa ngotoang budi, saking budi ngotoang budaya. Para yowana saputra lan saputri prasida nglaksanayang ngresepang visi Pemerintah Provinsi Bali nangun Sat Kerthi Loka Bali majalaran kawangun jagat semesta kandugi 100 warsa. Ri kanjekan prawengsa jagat Bali nemus ruga sengara mangda prasida nemu kerta, nemu negarikang tata titi tentrem kerta raharja, gemah ripah loh jinawi. Om Hyang Widhi Wasa, mangda mapica wara nugraha majeng para jana, majeng ring krama Bali, mangda setata jagra winungu, waspada lan éling ring kawéntenan pranata jagat puniki, mangda yukti Bali prasida malih randra, taksu Bali mangda prasida malih ngenih. Kasingitan jagat Bali mangda kari kapratiasa, sareng yayah rena riwekas sida nedungin lan nyaga dresta agama lan wewidangan jagat Bali. Om Hyang Pramasih, dumugi sané dumun, sané mangkin, sané jagi rauh, jagat Bali punika kekup antuk kaheningan, kaheningan lan mahalangu. Mangda yukti jagat puniki prasida nemu sagilik saguluk salulun sabayantaka ring para jana sami. Mangda usang saling tuding lan ical pangindrajala ngéka daya pisuna ring jagat Bali. Jagat Bali nemu yuga anyar sané kerta gemah ripah loh jinawi. Om Santi, Santi, Santi Om. Prasti puput, suksma. Standby full. Nggak ada dirijennya? Dirijen nggak ada? Nggak ada. Nanti aba-aba ada ya. Kalanturang antuk nembangang lagu kebangsaan Indonesia Raya, tiga stansa. Play. ngwacén naskah Pancasila. Ida dané para atiti mangda ledang nyarengin. Pancasila. Pancasila. Satu. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Tiga. Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. Empat. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Matur suksma, Ida dané durus muani malinggih. Om Swastiastu. Pinih ajeng ring Ida Ratu Sulinggih sané mrada suci, sané baktinin titiang. Gubernur Bali, Bapak Wayan Koster sané mustikayang titiang. Sekretaris Daerah Provinsi Bali sané kusumayang titiang. Bupati Wali Kota se-Bali utawi sané ngangganin sané wangiang titiang. Kepala Perangkat Daerah Provinsi Bali sané wangiang titiang. Asapunika taler Ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Pangayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, riantukan majanten wantah sangkaning pasuécan Ida, mawinan titiang, asapunika taler Ida dané sareng sami, prasida nyarengin acara penutupan Bulan Basa Bali sané kaping 8 warsa 2026. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, pinaka panyembrama jagi katur sesolahan Selat Segara sané katurang olih UHN I Gusti Bagus Sugriwa. Ida dané durus piarsayang. Nanti pas gamelan yang lain. Ntar dia masuk. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, sapunapi pamargin Bulan Basa Bali sané kaping kutus warsa 2026 puniki, ngiring sareng-sareng piarsayang ring video Kembang Rampe sapuniki. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, selanturnyané atur piuning Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Inggih, durusang. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam namo buddhaya, rahayu. Ratu Sri Begawan Putra Nata Nawangsa Pamayun, sané banget singgihang titiang. Palungguh Gubernur Bali, sané wangiang titiang. Taler sané wangiang titiang, Sekretaris Daerah Provinsi Bali, Wali Kota, Bupati se-Bali utawi sané ngangganin, Kepala OPD ring wewidangan Pemerintah Provinsi Bali, miwah Kepala OPD ring wewidangan Kabupaten Kota se-Bali. Pimpinan lembaga pusat miwah daerah ring sajebag Bali, pimpinan lembaga pendidikan ring sajebag Bali, taler para atiti sami sané nénten prasida antuk titiang nyarca sakasiki, sané banget tresna sihin titiang. Puja pangastuti angibagia katur majeng ring Hyang Widi Wasa, punika taler majeng ring Ida Betara Sang Hyang Aji Saraswati, sané dahating suéca ngicénin karahajengan miwah karahayuan. Wastu pamargi Bulan Basa Bali kaping kutus warsa 2026, prasida mamargi antar manut kadi pangatin iraga sareng sami. Titiang ngaturang swasti prapta ring acara panutupan Bulan Basa Bali kaping kutus warsa 2026. Matur suksma antuk pangrauh Ida Dané nagingin pinunas titiang. Linggih Gubernur miwah atiti sami sané banget subaktinin titiang. Lugrayang titiang ngatur nguningayang saparindikan pamargin Bulan Basa Bali kaping kutus warsa 2026 puniki. Siki, Bulan Basa Bali kaping kutus warsa 2026 Sampun sida mertiwiang patitis atma kerti udiana purnaning jiwa. Sané makiteges, bulan basa Bali pinaka taman ngwangun jiwa sané paripurna. Kalih, acara puniki mamargi asasih, ngawit saking tanggal 1 Fébruari ngantos tanggal 23 Fébruari 2026. Tiga, acara pamungkah kadagingin antuk sesolahan japatuan kasuargan. Utsawa utawi festival nyurat aksara Bali ring makudang-kudang sarana, minakadi batu, tembaga, kain marupa rerajahan miwah kaligrafi, kertas, lontar, miwah ring média digital kréatif, kamiletin olih 100 siswa SD, SMP, SMA, SMK, miwah para praktisi aksara Bali. Pat, wimbakara utawi lomba akéhnyané 17 wimbakara. Sané kamiletin olih wakil kabupatén kota taler pamilet masyarakat umum. Wimbakara kasarengin olih 968 pamilet. Ring wimbakara utawi lomba online warsané mangkin, minakadi cerpén, désain poster, miwah kontén média sosial, akéh kamiletin olih pamilet saking dura Bali. Wénten saking Lombok, Jawa Timur, Jawa Barat, Jakarta, Yogyakarta, miwah Sulawesi. Widyatula utawi seminar kamargiang ping kalih, maosang indik daging-daging lontar sané mapaiketan ring ngwangun jiwa sané paripurna. Acara puniki kamiletin olih 958 diri pamilet. Krialoka utawi workshop kalaksanayang ping tiga, maosang indik baligrafi, tuntunan pangénter acara basa Bali, miwah mabebaosan basa Bali. Acara puniki kamiletin olih 516 diri pamilet. Pitu, paguneman pangawi Bali. Pinaka kagenah, mligbagan daging-daging kasusastraan Bali sané kamiletin olih pangawi, praktisi, wartawan, mahasiswa, miwah kritikus sastra. Acara puniki kamiletin olih 183 diri pamilet. Kutus, sesolahan marupa panggung apresiasi sastra Bali. Inggih punika mertiwiang daging-daging sastra Bali malarapan antuk sesolahan téater utawi drama Bali modern. Sesolahan puniki kasarengin olih 12 sanggar. Sia, melajah sambil maplalianan utawi ruang belajar ramah anak. Genah alit-alité katuntun olih para panuntun saking FKM GMP Bahasa Bali, perguruan tinggi, miwah praktisi bahasa Bali antuk materi pepelajahan sané inovatif. Pamiletnyané 525 diri pamilet saking siswa SD sajebag Dénpasar. 10, réka aksara utawi paméran Dharma Kriya. Sané nyihnayang panglimbak utawi transformasi basa, aksara miwah sastra Bali ring teknologi miwah industri kréatif. Acara puniki kasarengin olih komunitas kréatif, UMKM, tur lembaga pendidikan. Langkung ring 1929 diri krama Bali sané rauh ring acara réka aksara utawi paméran puniki. 11, utsawa utawi festival ngetik antuk keyboard aksara Bali. Pinaka cihna panglimbak aksara Bali sajeroning kawéntenan teknologi modern. Utsawané puniki kasarengin olih siswa SMA, SMK sané akéhnyané 18 diri. 12, konservasi lontar makacihna utsaha pemerintah Provinsi Bali ngraksa utawi ngupapira tetamian lelangit Bali. Lontar sané kakonservasi wantah lontar druén krama Bali ring kabupatén kota sané kamargiang olih PLO Penyuluh Basa Bali. Mangda sida ngupapira 1500 lontar druén krama Bali sané kamargiang salami awarsa. 13, panganugrahan Bali Kerti Nugraha Mahutama. Wantah penghargaan sané pinih utama ring wewidangan basa, aksara miwah sastra Bali. Ring warsané mangkin, penghargaan puniki kamargiang ring kalih Jayanti. Malih jebos titiang nunas, mangda lédang Palungguh Gubernur Bali nyukserahang pikolih penghargaan puniki. 14, indik pamargi Bulan Bahasa Bali sida sumuyug mamargi ring makasami wewidangan, ngawit saking désa, kecamatan, kabupatén kota, provinsi Bali, lembaga pendidikan, miwah lembaga-lembaga tiosan. Sakéwanten kantun taler wénten makudang-kudang wewidangan sané madrué kapiambeng. Mawinan déréng mrasidayang ngamargiang Bulan Basa Bali ring warsané mangkin. Manut data sané kasadokang ring prawartaka, kawéntenannyané sakadi puniki. Saking 1.500 désa adat, sané ngamargiang wantah 1.988 désa adat, malih 12 sané durung ngamargiang. Wilangan ring soang-soang kabupatén inggih punika: Kota Dénpasar, Kabupatén Jembrana, Karangasem miwah Tabanan, makasami désa adatnyané sampun ngamargiang. Sané nénten ngamargiang, Kabupatén Buléléng kalih désa adat, Kabupatén Badung siki désa adat, Klungkung tigang désa adat, Bangli tigang désa adat, miwah Gianyar tigang désa adat. Salanturnyané saking 716 désa kelurahan, sané ngamargiang wantah 371 désa kelurahan. Malih setiman désa kelurahan sané durung ngamargiang. Kota Dénpasar, Kabupatén Karangasem miwah Kabupatén Tabanan, makasami désa kelurahan sané wénten irika sampun ngamargiang. Sané nénten ngamargiang ring Kabupatén Badung, sia désa kelurahan, Jembrana, pitung désa kelurahan, Bangli, 11 désa kelurahan, Buléléng, 11 désa kelurahan, Gianyar, enem désa kelurahan, miwah Kabupatén Klungkung, siki désa kelurahan. Kapiambeng pamargi ring soang-soang désa adat, taler désa kelurahan, mabiketan ring kawéntenan prabéa utawi anggaran. Kawéntenan désa adat anyar sané wau kabentuk kantun ngamargiang upacara agama miwah sané lianan. Ring wewidangan lembaga pendidikan sané dados amongan pemerintah Provinsi Bali, inggih punika SMA, SMK, lan SLB, kawéntenannyané sakadi puniki. Ring 298 SMA, SMK sajebag Bali, sané ngamargiang 295, sané nénten ngamargiang wantah malih tigang SMA, SMK. Saking 16 SLB sajebag Bali, sami ngamargiang Bulan Bahasa Bali. Tiosan ring punika, perguruan tinggi taler akéh sané ngamargiang Bulan Bahasa Bali, sakadi Universitas Udayana, IHN Mpu Kuturan Singaraja, UHN I Gusti Bagus Sugriwa, Undiksha Singaraja, Universitas PGRI Mahadewa Indonesia, Universitas Dwijendra, Instiki, STKIP Amlapura, miwah sané lianan. Mapiketan ring panglimbak jagat sakadi mangkin, nénten sida lempas saking kawéntenan média sosial. Punika taler dados genah sané becik anggén sarana nglestariang bahasa Bali. Mawinan malarapan média sosial, Instagram, Facebook miwah TikTok, wénten sawatara 3.100.000 viewer saking krama Bali miwah duda Bali sané nonton tur ngemelekin sepanjang acara sané kamargiang ring Bulan Bahasa Bali. Linggih Gubernur Bali miwah atiti sami sané banget wangiang titiang. Sakadi punika mungguing atur piuning titiang sajeroning negepin pamargin Bulan Bahasa Bali kaping kutus warsa 2026 puniki. Nénten lali titiang aturang parama suksma majeng ring linggih Gubernur Bali, Nayaka Praja manggala OPD provinsi miwah kabupaten kota. Sapunika taler ring para angga prawartaka pangremba acara, utaminnyane pisan Lembaga Bahasa, Aksara miwah Sastra Bali. Pamekas, tim kurator sane sarahina iring titiang mapiguman ngrencanayang pamargi acara mangda prasida antar labda karya tur manut ring pangapti. Selanturnyane, titiang nunas ledang arsa Palungguh Gubernur Bali, micayang darma piteket sapisanan nutup acara Bulan Basa Bali kaping 8 warsa 2026, tur ngluncurang patitis Bulan Basa Bali kaping 9 warsa 2027. Matur suksma. Om Santi, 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 Om. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ratu Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang. Selanturnyane durus piarsayang video Bali Kerti Nugraha Mahotama. Om Swastiastu, Dane Gubernur Bali, Doktor Insinyur I Wayan Koster, MM, sampun ngawit warsa 2019, nglaca-nglaca pamargin pramana patrem Bali Kerti Nugraha Mahotama. Pramana patrem puniki kapicayang ring krama Bali sane sujati maha sastra paraga lan wagadwatmika sajeroning basa, aksara, sastra Bali. Ring warsa 2026 puniki, pramana patrem Bali Kerti Nugraha Mahotama pacang kapicayang majeng ring Dane Mangku Wayan Turun. Ini kemudian pertama nih, kalau lagi teman pidato, banyak betul. Suksma banget titiang ring Bapak Gubernur, sane suksma titiang. Pramana patrem puniki taler jagi kapicayang ring lembaga. Inggih punika kelompok media Bali Post. Taler wenten Dharma Wacana, Dharma Duta, wenten taler pagrubagan-pagrubagan ring aksara Bali. Pinaka saparahyangan daweg. Suksma manah antuk angga Bapak Gubernur Bali Wayan Koster beserta jajarannya. Inggih, selanturnyane tunas titiang ring Bapak I Wayan Turun, pinaka penerima penghargaan Bali Kerti Nugraha Mahotama 2026, kategori perseorangan, miwah kelompok media Bali Post, pinaka penerima penghargaan Bali Kerti Nugraha Mahotama tahun 2026, kategori lembaga. Mangda ngambil genah ring panggung. Selanturnyane mangda ledang ngambil genah ring panggung Gubernur Bali Bapak Wayan Koster miwah Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Inggih, durusang. Mangda kasarengin Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, nyukserahang penghargaan ring panggung. Inggih, durusang. Selanturnyane penyerahan penghargaan Bali Kerti Nugraha Mahotama 2026 oleh Gubernur Bali, Bapak Wayan Koster, sane marupa lencana miwah piagam. Inggih, selanturnyane mangda ledang foto bersama. Siki, kalih, tiga. Malih pisan, siki, kalih, tiga. Kalanturang antuk panyukseraan hadiah ring Adi Jayanti, Bapak I Wayan Turun lan kelompok media Bali Post durus mawali malinggih. Jayanti Sigi, juara 1 lomba nyurat aksara Bali peserta SD. Inggih, selanturnyane Jayanti Sigi, lomba nyurat lontar peserta SMP. Jayanti Sigi, lomba debat wiwada mabasa Bali, peserta SMA SMK. Jayanti Sigi, lomba ngwacen lontar peserta SMA SMK. Jayanti Sigi, lomba masatua krama istri peserta Pakis Bali. Kalanturang ring Jayanti Sigi, lomba pidarta peserta prajuru adat. Kalanturang ring Jayanti Sigi, lomba gending rari peserta SD. Kalanturang ring Jayanti Sigi, lomba menggambar satua Bali peserta SD. Kalanturang ring Jayanti Sigi, lomba konten media sosial berbahasa Bali. Kalanturang ring Jayanti Sigi, lomba desain poster digital berbahasa Bali. Jayanti Sigi, lomba membuat film pendek berbahasa Bali. Jayanti Sigi, lomba mewarnai peserta TK PAUD. Jayanti Sigi, lomba lagu pop Bali tingkat SMA, SMK. Kalanturang ring juara satu, lomba opini berbahasa Bali. Kalanturang ring Jayanti Sigi, lomba musikalisasi puisi Bali. Jayanti Sigi, lomba nripta geguritan. Jayanti Sigi, lomba nripta cerpen mabasa Bali. Kalanturang ring penerima sertifikat warisan budaya tak benda Provinsi Bali, Hari Raya Galungan dan Kuningan, Nangluk Mrana. Selanturnyané penerima sertifikat warisan budaya tak benda Kabupaten Badung, Gambang Kwanji, Baris Kekuwu, Tradisi Ngelampan, Baris Klémang. Penerima sertifikat warisan budaya tak benda Kabupaten Bangli, Barong Brutuk. Kalanturang ring penerima sertifikat warisan budaya tak benda Kabupaten Buleleng, Baris Bedug Buleleng, karya Alilitan. Kalanturang ring penerima sertifikat warisan tak benda Kota Denpasar, Baris Gedé Telek, Banjar Belog Sanur, Gending Ancag-Ancagan, Banjar Cerancam, Kesiman. Sertifikat warisan budaya tak benda Kabupaten Jembrana, Payas Dirga, kain tenun loloan. Sertifikat warisan budaya tak benda Kabupaten Klungkung, Gamelan Gambang Desa Adat Tangkas, Ritual Nukak Gending, Ritual Meprani, Gandrung Bangun Urip. Sertifikat warisan budaya tak benda Kabupaten Karangasem, Tari Cangklong, Tradisi Wong Perau. Penerima sertifikat warisan budaya tak benda Kabupaten Tabanan, Tradisi Mesuryak, Entil. Sertifikat warisan budaya tak benda Kabupaten Gianyar, Siap Sampian di Pura Samuan Tiga Bedulu, Ritus Nyelung Subak Gedé Buahan, Ngrebet di Pura Puseh Batubulan. Inggih, matur suksma. Selanturnya ngiring sareng-sareng piarsayang Sembrama Wacana Gubernur Bali ring Bapak Wayan Koster, galah katur inggih durusang. Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali durus mawali malinggih. Om Swastiastu. Ratu Sri Begawan Putra Nata Wangsa Kumayun, sané dahat subagia titiang, Bapak Sekda, para Kepala Perangkat Daerah Provinsi Bali, Wali Kota, Bupati se-Bali atau yang mewakili, pimpinan perguruan tinggi, instansi vertikal, budayawan, seniman, dan atiti sareng sami sané dahat kusumayang titiang. Suksma titiang mendapat kesempatan untuk hadir menutup pelaksanaan Bulan Bahasa Bali yang ke-8 tahun 2026. Sebenarnya titiang sedang ada acara ini di tempat lain, tapi kala ini tiang agak kejep. Soalnya ini acara Bulan Bahasa yang paling penting buat titiang di Dan pasti tiang harus selalu kejep di sana. Karena itu, ampura niki tidak berbusana adat Bali, pakai endek. Soalnya buru-buru, nggak sempat ganti, jadi ampura nggih tidak pakai busana adat Bali. Dan yang kedua, ampura lagi bahasa Balinya campur-campur. Ampura niki. Tepuk tangan untuk Pak Koster. Yang penting kan komitmennya. Saya nggak ada halang sudah. Astungkara, tanpa kita sadari, kita sudah melaksanakan Bulan Bahasa yang ke-8. Sejak titiang dilantik jadi gubernur, mengeluarkan Peraturan Gubernur Bali nomor 80 tahun 2018. Sehingga dimulai tahun 2019 Bulan Bahasa ini. Dan Peraturan Gubernur ini nomor 80 2018 tentang bahasa, aksara, dan sastra Bali serta penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali. Gitu. Ini merupakan salah satu program visi pembangunan Bali, Nangun Sat Kreta Loka Bali, Bali Pola Pembangunan Semesta Berencana dalam Bali Era Baru, yang sekarang ini sudah dituangkan ke dalam haluan pembangunan Bali untuk 100 tahun ke depan, tahun 2025 sampai 2125. 100 tahun pertama ini. Sebelum 100 tahun yang saat ini, kan sudah ribuan tahun bahasa Bali, aksara Bali, sastra Bali ini menjadi pelajaran kita di Bali, pengetahuan kita di Bali yang diwariskan oleh leluhur kita. Astungkara kita sebagai generasi penerus saat ini terus berkomitmen melaksanakan warisan ini agar bahasa Bali, aksara Bali, dan sastra Bali itu langgeng. Selanggeng-langgengnya selama Bali ini ada, selama dunia ini ada, bahasa Bali harus tetap ada. Dan boleh bangga karena Bali satu-satunya provinsi di Indonesia yang memiliki kegiatan khusus menyelenggarakan Bulan Bahasa Bali. Nggak ada di daerah. Coba aja cek. Nah, mengapa ini titiang jadikan sebagai satu kebijakan semenjak tiang gubernur? Karena Bali ini fundament yang paling kuat, membuat Bali ini selalu ada dan akan terus ada selama-lamanya, itu adalah karena budaya. Budaya yang meliputi berbagai unsur adat istiadat, tradisi, seni, dan kearifan lokal yang begitu kaya yang kita punya. Dan inilah yang membuat Bali ini kuat, memiliki identitas, dan sekaligus juga dia menjadi kekuatan peradabannya masyarakat Bali. Dan astungkara kita di Bali, kita memiliki lembaga desa adat yang menjadi lembaga permanen, mampu menyelenggarakan, melestarikan berbagai kekayaan budaya kita secara permanen berkesinambungan. 1.500 desa adat, meskipun tadi ada beberapa desa adat yang tidak menyelenggarakan Bulan Bahasa Bali. Tadi yang dibisiki Pak Sekda yang tidak menyelenggarakan karena memang ada masalah sehingga tidak mendapat bantuan APBD untuk desa adat. Karena itu saya minta Pak Kadis PMA segera selesaikan supaya tahun 2027 itu bisa kita tugaskan untuk mengikuti pola yang sudah dijalankan oleh semua desa adat di Bali. Begitu juga tadi kita mendapat laporannya tadi itu ada desa, kelurahan yang juga belum melaksanakan. Pak Kadis PMD, tolong dicatat desa dan kelurahannya. Nanti saya undang. Kalau dipanggil kan serius, nah. Diundang, diajak ngobrol, adi sing menyelenggarakan Bulan Bahasa. Kéngkén. Kan gitu. Jadi harus guyub gitu. SMA, SMK, hampir semua. SLB bahkan semuanya. Tepuk tangan untuk SLB. Perguruan tinggi kurang detail. Pak Kadis, detailkan di Bali ada berapa perguruan tinggi, ada berapa yang menyelenggarakan Bulan Bahasa dan ada berapa yang tidak. Dan yang mana itu? Gitu. Supaya ketahuan yang disiplin, yang tidak disiplin, supaya ketahuan. Gitu. Nah, sekarang yang sudah kedelapan, dan tidak mengikuti ini perkembangan selama kegiatan Bulan Bahasa ini dari tanggal 1 sampai hari ini, tanggal 28. Bahkan titiang sempat hadir langsung menyaksikan anak-anak SMA SMK yang ngetik aksara Bali di keyboard, keyboard aksara Bali. Keyboard aksara Balinya itu full aksara Bali. Dan hanya di Provinsi Bali ada keyboard aksara Bali. Keren, kan? Hanya di Bali ada yang begitu. Dan kita sudah minta Pak Kadis Pendidikan supaya keyboard aksara Bali ini diberikan kepada semua SMA, SMK, SMP, SD, gitu, supaya paten ketik aksara Bali di keyboardnya itu. Waktu titiang menyaksikan, wih, keren. Top. Top sekali. Jadi, apa yang kita dapat, pesan dan makna yang kita dapat dari event kegiatan Bulan Bahasa Bali ini, yang pertama adalah anak-anak kita dari SD sampai perguruan tinggi ikut. Berarti di dalam kegiatan ini sekaligus merupakan wahana untuk melakukan regenerasi. Regenerasi. Jadi yang nyurat lontar dengan aksara Bali tidak hanya penglingsir-penglingsir, tapi anak-anak muda. Nyurat aksara Bali di lontar, di apa, batu, tembaga, nah, macam-macam. Dulu waktu titiang SD, selalu aksara Balinya tulisannya paling bagus. Karena dia, waktu itu papannya masih yang hitam itu, pakai kapur. Ke depan. Wih, keren. Kamu keren bisa jadi gubernur, tak? Juara nulis aksara Bali dulu. Jani besabut gitu. Ampun ini, Ki. Tapi sebagai pemimpin tidak harus mendorong, memotivasi, membuat wahana bagi generasi kita, generasi ke depan ini. Titiang boleh tidak lagi, tapi generasi penerus harus. Demi Pak Pastor untuk urusan itu. Kalau bisa, nggak pernah lupa. Ya, intinya karena udah terlalu lama nggak, aksara itu kan kalau nggak sering dipakai kan lupa dia, itu jadinya. Jadi ampura niki. Ya. Titiang boleh lupa, tapi kebijakannya komit untuk aksara Bali. Dan acaranya selama satu bulan ini titiang ikuti bagus, bagus, bagus. Yang mencerminkan wahana keseluruhan kita di dalam mengekspresikan bahasa Bali. Waktu nyurat lontar, titiang lihat, keren. Udah itu keyboard aksara Bali, keren. Ih. Mana yang posisi bener? Ngangenin banget ya, anak-anak muda kita. Jadinya titiang sebagai orang tua, meskipun masih muda orang tua, wajah muda, umur 64, agak tua lah. Tapi muka masih muda. Cuma botaknya. Nggak bisa dihindari, jelek tuh botak ini sih. Jadi, jujur saja, kita ingin sekali Bali ini, generasi kita, utuh dia beraksara Bali. Supaya seperti di Cina, seperti di Jepang, seperti di Korea, seperti di Thailand, dia taat sekali menggunakan aksaranya. Kita sebenarnya berupaya mendorong ke situ, tapi belum bisa. Meskipun sudah dibuatkan peraturan gubernur untuk menggunakan aksara Bali, bahkan tidak hanya aksara Bali, aksara Bali di atasnya, aksara Latin di bawahnya, di semua perkantoran, jalan, fasilitas umum, ternyata banyak juga yang belum. Jadi rupanya belum semua tertib, disiplin, dan cinta bangga dengan aksara Bali. Nah, itu. Bisa menjangkau semua segmen, semua lapisan, semua ruang publik. Jadi ajak makejang harus yang hadir di sini karena menjadi juara, apalagi harus rajin menyampaikan kepada siapa pun juga, kalau di sebelahnya ketemu jalan belum pakai aksara Bali, kasih tahu. Kalau ada kantornya di situ belum pakai aksara Bali, kasih tahu dia, tegur dia. Ada toko atau apa belum pakai aksara Bali, tegur dia. Titiang mulai 2026 ini, April, akan masif menggerakkan seluruh unsur masyarakat bergerak sama-sama untuk menyadarkan semua pihak supaya tertib disiplin menggunakan aksara Bali. Mangkin titiang untuk produk-produk lokal Bali, produk industri, tidak usah bicara sama Kadis Perindustrian Perdagangan, supaya semua produk lokalnya itu menggunakan aksara Bali. Tempo hari titiang melewati terminal keberangkatan internasional Ngurah Rai, ada produk arak Bali yang belum pakai aksara Bali. Produknya itu laku di terminal internasional itu, best seller produk arak Bali ini. Coba membuat titiang marah, belum gunakan aksara Bali. Titiang suruh ngambil anunya, ambil, balikin. GM Angkasa Pura udah kita kasih tahu, kalau produk lokal masuk nggak pakai aksara Bali, jangan dikasih. Harus begitu sekarang, supaya tertib semua. Bukan sekedar kita menampilkan identitas aksara Bali. Tapi kalau kita menampilkan aksara Bali, nah, itu lihat. Yang paling atas itu kan. Kesan pertama apa? Itu sangat indah. Sangat kultural. Dan tidak saja kultural, indah, tapi taksu. Beraura dia. Bandingkan dah dia Bulan Bahasa Bali ke-8 warsa 2026 tanpa aksara Bali di atasnya. Jejer dia dengan aksara Bali di atasnya. Mana yang lebih bagus? Kalau orang artistik pasti melihat aksara Bali itu yang paling bagus. Karena bentuknya itu indah. Dan memang aksara itu menampilkan aura aksara Bali ini. Jadi kalau untuk hal, apalagi hal yang baik, ngapain kita malu pakai aksara Bali? Ngapain kita merasa ribet pakai aksara Bali? Seharusnya kita bangga pakai aksara Bali. Kalau perlu tanpa aksara Latin. Seperti yang di lontar itu kan, full aksara Bali. Begitu juga kalau kita menerima surat dari negara-negara seperti Cina, Jepang, Korea, nggak ada aksara Latinnya, full aksara negara. Apa jadinya? Kita harus mencari penerjemah, tambah satu lapangan kerja. Gitu kan? Harus mencari ahlinya, begitu. Jadi bagus itu. Kita inginkan begitu juga bahasa Bali kita, aksara Bali kita. Baru Bali ini keren ya, jeg meterep Bali. Meterep. Coba seluruhnya jalan itu semua, bandara semua, kita semua pakai aksara Bali semua, jeg meterep Bali. Meterep bintangan gitu. Mau kan gitu kan? Mau lah. Tidak akan dianggap remeh kita, dihargai, dihormati kita sebagai satu daerah yang mampu menjaga aksaranya dan digunakan. Yang belum melaporkan dalam forum ini, melapor itu, melapor. Sekarang sudah ada medsos yang kita kerjasamakan dengan Pandi menggunakan aksara Bali. Bulan April akan daftar Go Bali dengan aksara Bali mendunia. Satu-satunya yang di Indonesia yang akan menggunakan ini, aksara Bali, Go Bali. Keren kan? Keren, keren. Nah, karena itu, titiang terus akan menjalankan ini. Bila perlu, Pak Kadis rancang lagi 2027. Rumuskan dengan para pakar kita, ahli kita untuk membuat kegiatan Bulan Bahasa Bali ini tahun 2027 itu lebih kaya lagi materinya, lebih kreatif, inovatif lagi. Ikuti perkembangan zaman sekarang ini sesuai dengan kebutuhan dan selera anak-anak muda kita. Karena anak-anak muda kita lah yang akan terus menjadi pewaris untuk memimpin Bali ke depan. Supaya dia lebih disiplin. Pang sing cara tiang yang dadi gubernur sing nawang aksara Bali. Angget masih terpilih. Malu. Kan bisa juga Bapak bikin peraturan gubernur aksara Bali, tapi Bapak nggak ngerti aksara Bali. Ya, itu dosa satu. Tapi dibayar dengan kebijakan. Gitu. Malu sebenarnya, malu, malu sekali. Malu sekali. Mang kujang kayaknya nang, begitu kadang betul pilih. Awak masih gitu. Nah, pertama, titiang matur suksma kepada panitia penyelenggara yang sudah menyelenggarakan bulan bahasa ini dengan baik. Yang kedua, mengucapkan terima kasih, matur suksma kepada para peserta, lagi anak-anak muda, mahasiswa, siswa SMA, SMK, SMP, SD. TK bahkan yang tadi itu, ih, keren. Mana itu anak itu? Mana itu? Wih. Khusus untuk anak SD, SMP, SMA, SMK, mahasiswa yang dapat juara, nanti saya jamu di Jayasada. Karbang oleh-oleh. Oleh-oleh. Oleh-oleh khusus. Wah, ini kan generasi yang luar biasa ini. Yang menunjukkan komitmennya, ketekunannya menggunakan aksara Bali. Luar biasa nih, tepuk tangan dulu. Jadi, Pak Kadis, rumuskan dari sekarang. Temanya kan ini. Tema untuk 2027 itu Wana Kerti. Gemuh landuh sarwa tumuwuh. Wah, keren sekali. Wana Kerti, gemuh landuh sarwa tumuwuh. Wih, Bali tok-tok ini. Betul Bali. Nah, ini harus diterjemahkan betul dalam berbagai karya, dalam berbagai fashion untuk aksara dan bulan bahasa dan sastra Bali. Pidato udah ada ya waktu kemarin. Ini ada pidato. Pidato bahasa Bali ada? Ada. Kalau melamar ada juga. Zaman dulu kan itu melamar kan. Hah? Oh, padik? Ada ya, lomba? Belum ada? Oh, nanti bikin lomba mapadik. Mapadik bahasa Bali. Ah, itu tradisi yang bagus mapadik itu. Jangan ditinggal. Jadi hidupkan lagi tradisi mapadik itu dia. Ya. Saya dulu waktu mau melamar itu mapadik. Kan budayanya yang kita lihat. Padahal udah tahu ya teman. Lu saja teman jak beli, terus saja. Ya ada. Nah, ayo ada gitu. Dengan bahasa Bali mapadik itu bagus. Menjadi calon gubernur periode pertama juga resmi partai mapadik. DPD, DPC se-Bali itu mapadik dengan kultur Bali totok, busana Bali, berbahasa Bali, tatanannya gitu. Pak Wayan Koster, kayun dicalonkan jadi gubernur Bali 2015-2023. Jelas kayun. Kan gubernur kayun. Raris mamargi. Dana gotong royong. Pak Koster nggak perlu mengeluarkan dana. Gitu kan, nih. Wih, ini jangan-jangan sebut. Astungkara saja itu gubernur. Bin periode kedua gubernur. Gitu. Nah, mangkin titiang sampun periode kedua, kita akan terus menancapkan ini karena sudah ada dalam kali 100 tahun. Ya, terima kasih juga kepada, semoga tadi Bapak yang tadi yang penglingsir ya. Sosok Bapak luar biasa menekuni aksara Bali dengan berbagai produk. Suksma secara khusus niki kepada Grup Media Bali Post, Pak Satria Narendra. Karena Pak Satria Narendra ini titiang tahu betul dari dulu komitmennya terhadap Bali luar biasa. Satu-satunya media yang komitmennya sangat kuat tanpa henti setiap hari tentang Bali, ajeg Bali, ajeg Bali, ajeg Bali. Suksma Pak Satria. Terus dedikasikan itu. Jangan dilihat 100 juta, tapi lihatlah Bali ke depan seperti yang diinginkan oleh para leluhur kita, penglingsir-penglingsir kita, supaya Bali ke depan itu ajeg, berkesinambungan dan terus bisa memberi manfaat bagi kesejahteraan dan kebahagiaan krama Bali. Itulah yang ingin titiang sampaikan. Yén wénten sané iwang titiang nunas pangampura, dengan mengucap Om Awighnamastu Namo Sidham. Pelaksanaan Bulan Bahasa Bali yang ke-8 tahun 2026 titiang tutup dengan resmi. Astungkara. Sampun menawi. Satu, Om Santi, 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 Om. Rahayu sareng sami. Terima kasih Bapak Gubernur Bali, mangda jemak ring panggung. Titiang nunas taler ring Sekretaris Daerah Provinsi Bali, miwah Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, mangda ledang nyarengin ring panggung. Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, acara jagi kalanturang antuk prosesi ngluncuran téma Bulan Basa Bali sané kaping 9, warsa 2027, sané kacihnayang antuk Nandur Wini. Inggih durusang. Selanturnyané Bapak Gubernur Bali durus ngambil wini sané wénten ring wakul raris kagenahang ring sor. Inggih, matur suksma, durus mawali. sané wangiang titiang. Petitis Bulan Basa Bali sané kaping 9 warsa 2027 inggih punika Wana Kerti, Gemuh Landuh Sarwa Tumuwuh. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, selanturnyané pinaka panglila cita jagi katur sesolahan I Sigir, Jelema Tuah Asibak olih UHN I Gusti Bagus Sugriwa, kasarengin Sanggar Seni Kebo Iwa. Mawit saking manusa nyalah para, dados manusa sané sujati. Kasujatiané nénten prasida antuk narka, kabanda nganggén panca indria. I Sigir jadma tuah asibak, putran Ida Batara Surya, suryané sakadi téja kauripané. Mangdané urip manusané sida galang apadang, ngungsi jagat kangin suryané endang. Nika makadasar, niténin kauripané kadi ipun I Sigir, nyujur tanggun langité barak, mabatis tuah anéh, malima tuah asibak, mabibih atebih, sakéwanten uleng ring tengahing ati, nyujur patitis sané paripurna. Sapunapi pamargin I Sigir niténin kauripané, ngertiang kauripanipuné, utaminnyané usahanipune saking telenging manah, makraniasa, Atma Kertih, Udiana Purnaning Jiwa. Pengarah, Profesor Doktor Doktorandus I Gusti Ngurah Sudiana, M.Si., Doktor Dewa Ketut Wisnawa, S.Sn., M.Ag. Pembina, I Gede Tilem Pastika, S.Sn., M.Sn. Sutradara dan koreografer, Sang Nyoman Gede Adi Santika, Doktor Praptika Kamalia Jaya, I Nyoman Mariana. Ida dané, selanturnyané titiang madué peparikan. Nunas beciknyané nggih. Wénten kambing mawarna badeng? Ngiring saksiang sareng-sareng. Nak sing terus, sing selem gedé. Yén nawang, buin pidan dadi anak elo jegég, dadi bunga Natal. Oh, dén, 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 masapuh malu, dén, menyang, menyang, menyang. Nah, kéné kan jegég. Nah, ini satu lu, oyong, oyong. Nah, jani, ini kan masapuh. Nyak né nyang satuan mémé, pesing né malu. Nyak. Satuan mémé jani, nak nyatuang anak ané tusing ada nak nemenin. Sakéwala misi awak sibak. Buin ia rupa dadi nak bagus. Tuh, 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 tuh. Nyak jani ningal satuan mémé. Nyak. Masaut, masaut, masaut di kelas. Nyak. Nah, né jani mai né ngajak ngalih tongos, ngalih tongos, mai dini, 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 jak onyang. Mai, mai, mai. Nah, dini ajak onyang negak. Negak, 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 negak. Nah, ba, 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 negak, ba, negak. Bah, negak ané beneh. Benehang ningehang. Ah, tusing dadi uyah. Wéh, Déwa Ratu, adi tusing dadi uyah. Tusing dadi uyah. Kadén bébé sing ngajen nyang. Sing. Wah, wah. Satuané. Isigir jelema tuah asibak. Anak eluh dah. Ketinggalan reramané eluh muani. Sing koné ia ngelah nyama. Disubané jani. Nah, koné ia ngidih padi. Padiné ento lakar tebuka. Nah, disubané. Oh. Padiné onyang keber di tengah natah. Disubané makeber di tengah natah. Saget makliap pulang, guminé peteng tenget. Disubané makeber onyang di natah. Cek makliap yén pulang. Né uga pintu menék padi né keduur balé. Disubané padi né di balé. Ceget dok pasangé né uga. Sada mamunyi. Nih, mula mabeki saja kita bakal surya. Busana, bumen ujan. Mandan kejep, ja ujan krebek. Lamun déwék teh, dadi ngapit Betara Surya. Cekel tunggil, cekel tunggil. Sayan makelo, sayan masalin, rasan awak mini ubuh. Marasa on, bak, enuk, enuk atiné. Kenané buka anaké punak-punak nungil, doroné pesu uban mecuk tonacuk. Gobané dadi sayan gading lumlum. Nyonyoné sayan kenyap, rasa bong. Ditu ia kéweh ngerasain ibané tuara tetena bané. Makejang anaké ngetarang ia luar gati tur ngidang. Krana suba makatra di nyonyo. Apalagi dong, né uga ngrasa sedih, wiréh tau né tusing pesan nawang ajak anak muani. Jail saja Ida Betara. Pelih déwék buka jani. Yén kadén bapané. Kéné lacur. Jegeg dadi kegedean gumi déwék kéné. Nyai Upuh. Duh pesan Nyai mari sel-selang pelingan Nyai. Maka sujatiné manira ané ngadakang pelingan Nyai. Manira Batara Surya. Melakang pesan Nyai Ngupuh. Manik ané ada di tengah basang Nyainé. Di peperadéné supaya bisa nakonang rerama, patujuhin pesan ia nyujur tanggun langité kali. Oh, cerita kahanan pasar Ratu. Bukadah krama dagang lanang wadon. Madol-adolan tur mati ngambekang guna kayu kelawan guna bisu. Ada bala lakun ngambekang saudara. Aduh, dong dadi ati beli ngelebang jit tiangé. Aget sing mabrarakan jit tiangé beli. Oh, aduh, aduh, ampura, ampura yén luh. Nak saru tepukin beli. Sepanan beli nyangkuak né cén kadén patut nyangkuak. Cén jit, cén bangkiang gitu. Jeg saru tepukin beli. Ampura yén luh nah, ampura to pedih ngajak beli nah. Oh, nyama-nyama ngajak makejang. Mai, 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 malu, mai, mai, mai. Nah, suba ningeh orta. Iu, oh, beling. Oh, tur maning suba lekad beling adiané. Nah, kéwala lekadé tuah asibak. Adané lantas ia I Sigil. To, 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 to. Né bebakal ngaénang cemer désané dini. Murih di nglekadé, nglekadé ané madan manusa maling. Nah, jaba braya jak makejang. Pang pada nawang kénkén goban I Sigil, Lot. Alih tongosé. Keberang malu dagangan. Nah. Pinjakan di sagét tegap dia diumbuk. Pang pada yatna makejang netes. Nah, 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 nah. Lalat keberang, keberang. Di kalaning para dagang sami sregep. Sayaga ngeberang dagangan ring pasar. Asin-asin ané kapaekin kelawan ia ni ubuh. Prajani masemu jengis tur madésem ngejuh. Nanging disubané ling I Sigil. Rasa keter, water, dagangan. Malénan kapin. Nyabrang rahina, ni ubuh marasa égar di keneh ia. Reh kening sadina-dina, rasa kaiderin badilah sakunan kahanan keneh ia. Ditui pianak iané karaosang jatma mala. Sakéwala sing pesan anggona pariselsel di tengah keneh ia. Rening ni ubuh inget kapining piteket ané padingehang rikalaning ia mati. magentos lemah. Dinané magentos dina. Wukuné magentos wuku. Sasiké magentos sasih. Ilang dina kunang ikang lawas. Kahanan i sigir jejaka. Kéwala sarat pesan ia matakon kapining mémén ia né. Sedek dina aku. Paman! Paman! Eh, anak mémé. Aduh, cening. Wéh, tajem surya, cening mara mulih. Medal mara. Mémé ngaé cukur roroban dedemenan ceningé. Ah. Cening negara ijo apa buntelan kéné? Boleh, Pak. Apa nih? Punya ijang ke peken, Mé. Ke peken? Oh. Liu nak di peken. Pada ngomong ijang. Dadaran. Ada masih ngomong ijang pipis. Ditu di peken, ijang nepuhang anak cening ngajak bapané, Mé. Mé. Dadi jangan takon, Mé. Nah, sebagus mémé udah nyaut, ya, petakon cening dadi, dadi. Mé. Yén sujatiné bapan ijang, Mé. Yén ané ngrupaka ijang. Kanti ijang dadi jadma mala cara jatiné. Ijang omongné kanti kencang turunan ijang. Ijang sing taén, ijang nawang bapa. Hah? Enggak. Nyak, nyak, nyak mémé ngorang apa sih? Yén sing mémé nyak ngorang, cutet cang kal mekat, ada neng cang mati. Nih, nih. Coba. Coba, coba. Bapan ceningé. Ditu malinggih di tagun kangin langité barat. Ida Betara Surya nih. Bapa Betara Surya itu. Saja kali. Di tagun langité barat ditu, bapan ceningé malinggih. Eh? Dudat ijang lakar ngalih i bapa toko ngangin, ah. Déwa kesanyang ngomong, jalan itu jelék, belit, lamun lepetan, cening di jalan, yang ngajak mémé ini di kubu nih. Déwa, apa cening kuangan? Mémé di kalian, mémé ke kalian. Kan? Ah, apa kuangan itu? Nang diwasa di capé. Awak cangé asibak. Pemata masih asibak. Pejungu asibak. Pemungut wah atepe. Nu masih mémé ngorang apa kuangan. Sudah. Ijang lakar ngalih i aji ka panganginan, ada pangidih cang kén mémé, mé. Gaéné cang kipan agesik, lawaning taluh abungkul nang ména. Nah, itu pokoknya kangin gaéné cang taluh. Cang kipan. Cang coba undangan pernah, lakar ngalih i aji temu. Sing mengelo, cang luas. Gedé pipi, ngoyong gedé pipi. Sampi ya goban, ciné cang kéto. Adané cang ci melah. Gedé pipi. Gedé awak ci gedé. Misi Agus. Nak muani. Pipi sampi. Misi dipa kesadan ci. Tawang ci dipa. Dipaing galung ané ci lekad. Pang inget cang oton. Di duri misi dipa tukak. Tumpek kandang ci oton. Bali ngotonin ci nah. Ci dengan apa alih ci mai? Jeg makai, oh. Iya tuh. Mémé. Apa yang mémé? Jelema né. Nanggu-nanggu né. Jelema kalau sipak gitu. Apa tonyo? Yén orang tonyo adep, bates ya. Mungkin buat nyata, jadi né kéweh-kéweh munyi-munyi kan. Bahasa isyarat kan. Ya, aku. Tuh, tuh. Ajin bungut asibak ngidang orang tiang. Aduh, aduh, ampura sajan, ampura sajan. Nak kaki bo samur, pedas sing kaki kal ngelektakin jero. Men sira jatin jero nene. Adan tiangé I Sigir, I. Nggih. I Sigir. Wéh, adan jelema to. Né gedé pipi adané. Né Sigir. Oh, Sigir. Men tetujoné ada dini lantasan banejek. Lain telah nyama braya dini. Jatiné nak kal kija. Ija lakar kemu nganginang, Ki. Oh, ka nganginang. Oh. Ke Karangasem. Ke Lombok. Ija pin kangin ya. Ke kangin kija dadiné. Ija lakar kemu ke Tanggun Langité kangin. Wih. Ke Tanggun Langité kangin. Bener, bener. Nyén alih. Ke alih di bapak. Nyén bapan sini Tanggun Langité kangin. Bapa Betara Surya. Aduh, né jelema kéngkén, ya ija ada Betara Surya mamanakan gamang cara cai. Jeg bas ngaji-ngaji saja. Da ja cai jelema asibak. Kadi rasa cara kaki, bungkul awak sing bisa nyujur Tanggun Langité kangin, jeg ajum-ajum gitu. Tapi, Nggih. Mumpung dadi kaki tepuk jam ini dia gitu ya. Man. Olah sing ya jam ki. Olah sing kéngkén. Tulungin ijang, oleh ijang makan. Dija lakun abang énggal akan di Tanggun Langité kangin. Yén mai lakun jang, bebelatin tuktukan. Yén ketemu ambin jang, pangkungé dah dalem di olahé jajang di olahé di olahé jang, dija ambin jang. Kéngkén gedé pipi. Begitu. Oh, siap. Ulang bahasa Bali jadi siaga. Nah, oh, man mapitungan ngajak I Gedé Pipi. Nyak koné kanulungin, kéwala bang, pah kanulungin, yén sing nyak lemah, pah sing kanulungin. Kaki, kaki, kaki. Né icang bekelanga kén mémén icangé. Woi. Né buntelan icangé, né kaki ya Nyoman. Kaki. Oh. Wéh. Suécan di, Pi. Nah, kalidih kaki. Ci kadén suba tuni ngamah. Alun nasi padang amah-amah ci. Kaki nasi ci padang. Nah, kalidih kaki malu. Apa ya misi buntelan né? Wih. Wow, wow. Wih. Tipat. Nyak cara tipat kurené jumah. Wih. Yang tipat kan nyelok kodong. Nah, makanan berprotein. Aluh. Sing misi sambel. Cuh. Nah, sing kéngkén. Kéné ada, kéné ya tunas. Né mara sedeng ngajeng sareng sampi. Sampi. Ngajeng sareng sami. Sami nggih, tan sampi. Ci, johan, Dik. Ya, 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 ya. Tondél, ci sétan, kan. Nah. Ya, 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 dipakai, ci. Jadi narapidana dipakai. Oke, yo. Matahan. Mémén cang dong ngaé nang tipat, ci. Dan kalau sing ada iya. Coba, coba itu makan, makan. Tutup semua, tutup. Ya kan ada di raga itu, selong raga ya, no. Jadi, kéngkén, modal nanti di panjangnya. Bang, malu megelakan. Dir, suksma kaki, tipaté suba idih, taluh masih suba idih. Bang, tapi jangan idih, kan? Oyong, nih, sampi kaki bakal ngadeg. Aduh. Saya nyemu kangin. No, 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 sampi. Nah, nyak kaya ngadeg. Bani cang negaang sampi né. Tiang sing bani, mai, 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 mai. Bawa jangan dibawa, jangan, jangan. Sampi nak mengerti. Gedé, gedé. Oh, mendekat, mendekat. Saya di sini, kan. Nih, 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 nih. Ada di sini. Coba dekat asal itu. Bau, bau. Nah, belakang cai berjalan. Iya. Adé, adé. Aduh, aduh, koyok nada kéné. Anu ngasih ya. Oh, oh, oh. Aduh. Aduh. Tunas lugra, tunas lugra, titiang Ratu, Ratu Betara Surya. Pinih ajeng aksi, aksi sembah pangubakti titiang. Puniki titiang isigil. Tangkil rijang singgih paduka Betara kanti mangkin. Duaning kanti, Pinutur mémén titiangé. Tiada kocap, singgih paduka Betara kocap sané marupa titiang-titiang, wastu titiang dados jadma nyalah para kadi mangkin. Yén kapilih kangkat, suécan singgih paduka Betara mangkin lungsur mangda sida, mangda sida titiang dados jadma patut. Yanten suéca. Yanten suéca singgih paduka Betara. Ini becik padoman. Padoman sampun titiang iki, Ratu. Cai Sigir marasa liang keneh manirané. Sasubané cai teked madan dini di kahyangan manirané. Maka sujatinnyané saja tuah manira anding arga cai duk malu. Sangkaning pelih laku pajalan mémén cainé. Nah, né jani da cai sumanangsaya, Sigir. Kemu cai jani malukat di pasiraman manirané, madan di pancoran Sinduratna. Di sasubané keles pules cainé, Sigir. Mai nyén aba bakal pules cainé. Ditu sida cai ngresikang Ékapala, Dwipala, Tripala, Caturpala, Pancapala, Pancamiwah, Andika Dasamala cainé bakal kalukat. Kalebur sida cai dadi manusa jati. Suud cai dadi manusa mala, ané ngawi kasangsaran, wah kamiwah kacuntakan. Men kénkén rasa, rasayang cai padéwékan cai té jani, Sigir? Suba melah rasayang cai dek cai té jani. Sigir, né jani kemu cai mawali ngungsi gumi lemahné, réhning ditu mula tongos cainé. Kéwala ingetang, tekedang pesan buka bisaman manirané cening. Buin mani pén pradéné ada anaké bani langgana kapining lungguh Betara, bakal kasapu antuk manira. Sinah bakal ngwetuang rare nyalah wedi, rare nyalah weton, rare ngawi kacuntakan jagat. To pesan nyén piteket manirané, bang sing ampah yén bena dadi manusa di jagaté. Akéto pesan pisaman manirané, Sigir. Nggih. Nunas nugra, nunas nugra titiang Ratu Betara Surya. Yén kadi asapunika mungguing pisaman singgih paduka Betara titiang. Duh kapan titiang purun embah. Sané mangkin titiang ngaturang parama suksma. Sampun suéca singgih paduka Betara ring sikian titiang. Wantah niki. Nyuwun wara genahang titiang mungguing pasuécan sing paduka. Sané mangkin lugrayang. Lugrayang titiang nglungsur mapamit ring sini. Majalan cai apang melah singkir, manira asung kaping déwék cai. Eh? Mémé? Aduh, nyén to kauk-kauk di ruangan. Aduh, nak bagus tumbén ketubuh tiangé. Wih, bagus. Mé, malu, mé, malu, mé, malu. Jero. Jero. Adi majalan jero mungkin. Jero Gusti niki bagus saja. Jero Déwa, Jero Déwa. Yang mémé tan jero. Mémé. Mé jang, pianak méméné jang. Wah. Jero, pianak tiang jelema tuah asiman. Singkén padané sing bagus kéné anak tiangé. Wéh, jang pianak mémé né singkén, jang. Wéh, yang kéné dong, sing mémé ngego mikir. Sing. Singkil. Anak mémé. Bagus kéné. Ijo, ada bisa bagus kéné, jadi tadi. Ditu lantas I Sikir, nyaduang unduk pajalané yeneng. Makejang beneng kangin, ngobarin tangun kangin langité barak, ketemu tekéning Ida Betara Surya, nganti ia maan panugrahan. Dadi ituna bagus. Suba lantas kéto, makelo ia ngoyong jumah di paling mémé. Dot, koné ia ngelah kurenan. Mapan suba wayah tuh. Temu lantas ia majalan ka tengah alasé gedé. Di ujung. Yén iritane mara wénten di kanang alas Gunung Gedé. Makatah haru ning ruang. Penuh sesek jejel tan lintang ngalang. Mawi rasa-rasan manah. Makatah sabda wana masuara. Ah, medi, medi, suara. Ya, hana curang maka. Janten sampun ngawi res-res. Genah ya iduran maka. Malenan kapining I Sikir. Madasar ban. Laksana melah. Lascarya bakta miwah idep ané luwih. Sing pesan ngawinang rat, sing pesan ngawinang gah. Reni kawin sangkaning uleng kayuning arcana linggih Hyang Giri Jaya. Cening nak truna bagus I Déwa. Ngudiang bena dini ngoyong makelo. Kema bena ngungsi panegarawan. Ditu ada mula pajatu karman benané. Apan ana sanata ratu luwih, wibuhing arta, wibuhing bala, sungsut ring sajeroning pikayun, ulihan. I raksasa ané nglugada ditu ngaénang pakéweh, tur maning suba ngratu. Ida madué putri sawiji dahating istuayu jegég pesan. Nah. Ulihan suka paidepan bapané. Ulian pageh bena nangun yasep, né jani bapa bakal ngicén bena. Kasidian wara nugraha aji manik sakecap sidi manik. Selépang layah cainé. Antian anu ngalakani kandang bayu sabda Ida Pusir Hyang Wirijaya. Maweh kahanan ikanan kawisésan. Sasani. Manik sakecap. Manik sakecap. Kaget. Pedang. Lalang. Wala, yén kéné lantas i déwék kema. Sinah suba lakar katampi. Né jani paling belah. Mula sané jani lantas sadok. Kéngkén né. Kéngkén maksud kéto. Ci lén ba cenik, aba tumbak ané gedé. Iya, aba naik saja né, Ci. Ci orang kéto né. Ci. Né. Biasa jang cenik, jang bangga, jang cenik, jang. Ai, jani ci bangga. Yé. Cenik, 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 sing ada nak bani. Maksudné? Konyang hormat jang, jang. Ih, jangan cenik hormat, Ci. Jang makirim macelep mai. Oh, hah? Di muka ada satpam teguh. Teguh. Gedé. Gedé. Mundul ngomong ajak jang. Mundul kéngkén. Jang balik merekah ajak ia. Adi ia. Om Swastiastu, Pak Satpam. Masaut ia sambil mundul. Om Swastiastu. Mundul. Lo nak ulian satpam tegas sing tepuk ke cai. Ci adané, ci ngelah penyakit bawaan. Apa to? Bawa. Ci jeg saja, ci getang, ci nyamuk. Tinggal lagi dini. Di jagat ini. Oh. Onyang panjaké mati. Onyang lantas prajurité mati. Duh, raga ké banyak ulian ia di raksasa. Dah nak ci gedé. Berani gedé, keling, keling, keling. Suasana sedih. Demi telah mau mati. Ya, aneh aja kuliu, nyamuk mati, jadi benci bercanda nganggo senjata, dia mati, dah, kan? Tiga king alih nyama bagus cara jang. Iya, ini bagus. Kéné carané. Dah, dah, sebet. Kéné to. Ya, apa yang iraga ajak telu kan prajurit? Saja. Yén kal ngelawan raksasané, sing ngidang. Sing ngidang. Tapi kéné carané. Nah, kéné to. Wiwéka, kéné. Lah, itu gila. Itu dah, yo. Kéné, kéné carané. Raga ajak telu. Ajak telu. Telu. Oh, omané raksasa di guané, di guané. Apa to? Kita pakai, Bu. Sing tinggal. Saya sing tinggal, nak tinggal kéné. Ka guané. Macelep sih. Ci macelep. Kang. Oh. Dadi umpan, dadi umpan. Ci macelep. Kesiapin raksasaé. Dah, dah. Oh, makesiab raksasaé. Pesu ci. Bret, raksasa pesu. Cang, dia dua ngejuk aji jarin, tekul. Mati. Masih kali dah jadi sing. Cang macelep kéto. Oh. Cang macelep. Cang dah cang pesu-pesu. Mati. Halo-halo kéto, ci urip timpal mati. Hah? Halo-halo kéto, ci urip timpal mati. Kemudian ci belum, Cin. Kemudian ci urip timpal mati. Yén ci mati di saat, apa dadi krisis cara jani dini? Ci akan diingat oleh kerajaan. Ci akan menjadi pahlawan kerajaan. Lalu, kan? Oh, di subané ci mati, atman ci menék ka swargan. Ci ka di swargan disambut dengan bidadari ini cantik-cantik. Segala dosa ci terhapusi. Oh, cara jani diputihkan. Atman ci disucikan, ya, bicara tema bulan bahasa Bali, Aja Kerti, penyucian atma, pé mani ci mati sing di rong telu, boyo. Di pedarman maksud, boyo. Ayo. Luhung, bro. Nén malu. Yén kirpi-kirpi cangé. Ah, pikir-pikir. Ya, pas bulan bahasa Bali nih, yén kena-kena. Yén kena-kena cangé. Kéné nya. Kéné, kéné. Ngadenan ci macelep ajak dua. Cangé di sisi di tiang, kan sing kéngkén ngaba jarik. Ci masiab raksasa, wé. Dah. Ah, cang nyata raksasa di sisi. Oh, ci macelep ajak dua, cang di tiang, cang wani, ci ajak dua, bos kéngkén. Kencang mati gak yo to. Aja. Segala dosa ci kan akan dihapus. Jadi penyuang begitu ida dari kencang sini. Ale ci cenik lebihan kayo. Karena cang sing ngelah lingsung. Hah? Daya. Wah, tenang. Segar nak. Tapi gini, gini, gini. Cang lah ide, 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 ide. Cang sing nyak macelep malu. Sing, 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 sing. Yo, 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 yo. Kéngkén carané raga pang bareng, gitu. Tapi raga pang sing bertenaga, kéné pang sing aman bayun raga ini. Makanya nggak bisa tahu. Pang sing monyang bayu, ajak Mang Dalok kanyo cuma kayak. Maksudnya? Panitia. Ci sing ninggal orto. Ratu Agung, oh, ai ané madan Siwa Baro. Siwa Baro. Sekan to payu to. Kocek raksasane, kocek, loh, dewa. Nama sengaja prajurit. Oh. Tulang-tulangnya makacakan. Makacakan. Begitu tulangnya mangpal di tukadé. Oh. Iya, enak. Oh, pedalam Ibu Pertiwi. Kebecek bumi jadi dini. Angkalo, nak tuak kayak murahan. Ibumu, ibumu, ibuku, ibumi, ibu kita semua. Yén bahasa Baliné kayak gitu. Ibu yo, ibu dia, ibu ajak onyang, lan teman-teman. Ayo deh, saja cara begini, raga itu harus menyayangi Ibu Pertiwi, mencintai alam semesta. Tahu, Pak Wena, apa ada sing dadi, raga mau belajar tuh ngomong plastik sing dadi. Oh. Contohnya, nanti beli apa sing dadi mau plastik kan? Apa lo? Beli mobil, beli motor, beli rumah sing dadi mau plastik. Rumah plastik. Nang metal kali plastik, aman ngapa rumah? Jadi, jadi ingat, ah. Jadi, Bapak ada sewa baru. Dan jadi, benar, tadi dia ada sewa. Jadi, kau nyasar, kau deh. Ada yang mana? Ada yang mana? Main, main, main. Ada yang mana? Main, ada yang mana? Ayo, baru, main, main, main. Panglima. Oh, uling dadi panglima. Hah? Bisa dadi pangdasa. Ada. Ini merdeka. Sadene tatasin malu sih. Tatasan, Cang Sumerto. Yang ada jalan bumi. Jero, jero lurit nih. Hah? Jero lurit. Konden makan, konden makan. Oh, iya. Apa orang? Rangkul, jero lurit. Oh, tulung di aman apa ya? Iya, apa orang ini? Ada nih, saya tahu kita takon nang ben. Ci, kuping ci. Saya dong. Ya, dong. Nggih. Titiang mataken. Nggih, tapi kena kena. Sayuwakti niki wénten Selo. Selo. Napi, napi? Sayuwakti niki wénten Sepi. Selo. Oh. Barang langsung ini. Sampah. Oh, ini lawan. Bungut tiangan oleh ya, bungut ya oleh. Bungut ya sibak oleh. Tapi sayuwakti niki wénten sewa barang. Apa takon sewa barang? Selo. Kan nak suka takon, takon, takon. Pak, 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 Pak. Wéh, jadi bareng cing anak ini. Ini nih, apa sarung nyate bulelan? Aduh, lain. Takon, takon. Jadi niki wénten sewa barang. Jero punapi niki? Titiang jagi sareng ngaturan ayah ngawinang sewa balon. Wah, balon. Ini malu. Nemu kene udah lawan raksasa, udah mati. Bang, yo mirip yo ngalih jaran mati ini mati. Oke, nah, pokoknya ada pembekal sih, yang mati, akan disambut oleh tujuh bidadari. Loh, Dita Sang Gumanti Kinuja. Ida Sang Prabu Oyeng Jagat Agung. Kacerita para noyaka prajan Ida. Ritatkala nabda pangalinggih, candra sapamedalita Déwata Istri. Pinaka putrining Ida Sang Prabu. Kalistu ayuan Ida Déwa Agung Istri. Tan pénah anganing Sang Hyang Sitangsu. Nyunarin rikalaning dalu. Ngawi kelangen Sang Manon. Ritatkalaning Ngaksi atengan-tengan, kahanan aman udiana ring jagat agung. Hai pakin antuk sarwa kembang lan sarwa sekar. Tingalung kawit sang sané nguratiang. Kedaun udianing kahanan. Kalistu ayuan parentayan kembang kemiwah putri. Itu ya, ya. Kancit medal Ida Sang Prabu ring jagat. Corakaning ulun puya kita. Ya, gelong, gelong ada wijil pusir tuan. Dija rara hati tiang. Yan sira walungguh ya tumari kanang Ida Loka kadi apa pucira katon. Ina kadi Cokor Ratu, Ida Betara Indra Palungguh. Duga, duga makana. Yan makana kawingking puya kita. Terus, terus, terus. Daweg titah pamitah guru titah ratu. Dados semeng kadi mangkin Palungguh Cokor Ratu. Menawi wénten sungsut ring pikayun Cokor Ratu. Terus terang titah mawecana. Ah! Karyana patih puya kita. Wah, kita masih cening. Okan aji anaké buka Dewa. Mirip Paman suba tatas. Tetujon sang angawaran sing jana lén wah ngulati jagat ida. Wah, sarwa prani ida. Yén dadi ban kéngkén, pang prasida sukerta jagat nyang paman. Nanging, nanging, ri lampah pusira Sri Daradata. Ada lantas buka Iya wiraksasa ditu di tengah ngalah, ané setata nguru gada ngainan pakéweh. Sing ja iba buron dogén suba mangsa kéné raksasa. Ken punyang kayu ané gedé-gedé masih amah kéné raksasa. Makawinan lah panyimpenan yéh, makawinan banjir kanti ka kota. Tuh, makawinan anaké buka gelah, ngadang paséwa barang. Nyén cang ida, ngamatiang iya wiraksasa. Bakal sida madeg nata dini ngentosin kaprabon gelah. Itu masih bakal jangkepan gelah. Kapining okan gelah inya paman. Duh, idap-dap gelah pang paman mangwa. Yén kadi asapunika atur Sang Guru Agung. Paman mangkin. Tapi, untuk Ratu. Durung asat pebalangan warwakian pusira Sri Naradata. Menawa hana wang lauk-lauk marikanang jago. Menawa. Nawang, nawang, titiang alami, nawang titiang. Niki wénten banyak-banyak saking guru désa, jagi nyareng maséwakan. Paman, ya, ngiring suba dingeh kapining panjak-panjak gelah-gelah ngadang paséwakan. Oh, makejang né bakal milu maséwa mada. Oh, ini, Dori milu maséwa mada masih. Yén Ni Dori, Ni Dori cagar né siteng-siteng ya. Mending. Baik. Bener bareng bakal maséwa mada masih. Nugra, nugra, titiang atur agung. Titiang jaga nyarengin aturan ayah ring akan palungguh. Iya, baik, Ratu. Hah, yén adan bener, wé. Adan titiang I Sigir. I Sigir. Baik, Ratu. Aduh, adan ia I Sigir. Hei. Hei, Sigir. Iya. Pang cai nawang. Kadi rasa jelema ané amungkul. Ané genep pilan ia dadi manusa, kondén ada ngidang ngalang ia raksasa. Né cai jelema tuah kasipan. Bos pangkah cai nagih bareng maséwa mada. Yén nirgama yang gelah. Sat winaluya ya wisiap anéh suba kipa. Tur mataji anéh di kapan cai bakal ngidang masiat. Nugra, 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 titiang atur agung. Bos nyanyi. Menawi ten ajerih kayun palungguh Cokor Déwa yan I Sigir menang. Kemulané nénten wénten siaké makebung nganggén taji pekaluh. Wéh, nangkang wahya, sayuwakti gelah lawan kéné ya. Hah? Yén mula saja akéto nyet bena, wéh. Paman, ya, sadinaning jani. Kemo, Paman. Aduh, ia I Sigir kelawan panjak-panjak lah, ané bakal kemilan maséwa mada. Wah, yén kadi asapunika titiang dados mapakusara. Inggih. Durus Ratu menika nika ring puri. Ning, enak ya tuh anda kena mari kandang raja dani. Nah, gimana saya bangun? Nah, ci jani maan tugas ngaukin raksasa. Oke, tahu-tahu deh. Biasa tuh jadi manggala harus kénten. Inggih. Ida dané sareng sinamian. Titiang ngénter mangkin nggih. Titiang tunas sareng titiang ngauk ya raksasa nggih. Énter titiang niki kedeng titiang. Ping, ping telu, ping telu nggih. Nggih, ping tiga nggih. Sarengan nggih, sarengan nggih. Yén orang ping telu langsung raksasa. Nggih. Nggih. Besik. Dua. Telu. Watekin raksasa makabeh. Uriwa samarang sekat di kana kapregolan. Asing kotal malang asing ketanjung tikel. Urut sini. Watek kondang déwata reseng lelaki. Dulur triaksa kutu-kutu walantang. Oh, enak ya, ya, tuh, aduh, aku sedaya. Saking uri, saking umah, uli di arep, uli duri, uli di samping. Aja mau ada Siwa Sakti. Siwa Sakti dia ada taksa. Oh, karena apa berhenti lagi dengan lampu merah? Wah, lampu merah. Bang, tawang aja, makanya. Né madan panugrahan manik sekejap sidi mandi. Oh, manik sekejap sidi mandi. Panugrahan Batara sané malinggih ditu di puncaking Gunung Alas Gedé. Oh, tawang bener tuh, jangan kejang, tawang. Eh, tegarang yang kasau jadi, tegarang yo. Eh, eh, eh. Ah, kasau. Oh, dia apa? Nyongkok, ci, nyongkok. Oh. Bangun. Oh. Nyongkok. Oh. Bangun. Wéh. Oh. Ada jin lu. Wah. Sing lu. Eh, mau dah kasau kan? Udah, ci. Ya. Saso. Ya. Oh, kena nang saso. Yuk, ci, barang-barang, ci, milu nak turun kan, ya? Bang, dah kasau kan? Nah, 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 nah. Dah kasau. Ada apa? Eh. Pada itu lima cina di kenapa? Oh, hei. Ah. Lima cina kena buat di bang jajang. Oh. Ah, ayo, satu, dua, tiga, goyang. Ah. Ini orang dah. Yang mana, yang mana, yang mana, yang mana, yang mana? Wakit, ambil lagi, wakit. Raja. Oh. Hei, ayo gua banjir. Odon. Ya. Tadi gua ngoyong dan kacau. Begitu? Ya, jangan, jangan, jangan. Waduh. Waduh, duh, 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 duh. Tulung, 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 aduh. Wih. Ah, masakan, masakan, tuh. Ah, jadi benar umat suci nanti kenawan. Pakai sini di kedepot, benar. Oi, ngidang, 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 aduh, ngidang. Eh, ngidang. Eh, berarti cuma sing lagi kon geno, nih. Kalau mulai jadi tampil ke nasi waduh, tampil. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Banyak lagi. Pinang, lagi menyala pinang, ha, ha. Aduh, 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 uyang, uyang, ngengong, uyang, uyang, ngengong. Ah, ya. Oh, oh, oh. Sudah. Jani, dong iban ci ke panggungé, dong iban ci ke panggungé, dong iban ci ke panggungé. Singkir. Singkir, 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 singkir. Kalah benci raksasa, wéh. Ampun, ati, ampun, ati, ampun, ati. Singkir. Iya. Aksamang anaké buka gelah. Bos paricodé kapining kudan cai. Sakéwala, bang sing gelah linyok kapining semaya. Yén ja ngidang matiang i raksasa, mula pantes bakal ngentosin gelung kaprabon gelah. Kéto masih bakal jangkepan gelah kelawan pianak gelah. Kéto, kéto nyén pang tawang cai. Lugra, lugra, titiang, atur, agung, lugra. Kéto wéné mangkat, titiang jaga tunas galah ring sirih Ratu. Lugrayang titiang jaga nyiptayang padéwékan, pamitan tolong, patuh Déwa Parma ring sajeroning kayun, ledangan titiang tunas galah. Nah, yén suba kéto lautang, lautang sida, jadi jalan-jalan. Antian lumikat Sri Naranata, antian paripurna warnan pusira wisinggih atangi mating. Nah, sing madaya warnané buka gelah. Jeg bagus alep apekik goban ya wisinggih. Nah, ini pianak aji kéto masih cai singkir. Jalan dijadi ke puri di puri. Bakal abiséka ratu nganutin pasmayan anaké gelah. Gelah, iring anaké gelah sadinane jadi. Wah, dayang-dayang aja kerja. Waduh, kita pada sama. Wapan riwa sida pasida isengir mejahaken pasira raksasa. Uling jani I Sigir kabiséka ratu. Bergelar sira Prabu Déwangkara. Sawangkara. Tepuk tangan yang meriah malih pisan, Bapak Ibu, untuk persembahan saking UHNI Gusti Bagus Sugriwa. Selanjutnya, tunas titiang ring Gubernur Bali, Sekretaris Daerah Provinsi Bali, taler Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, mangda ledang nyarengin foto bersama ring panggung. Inggih, sané mangkin ring sesi foto bersama, jagi kalancar ring hitungan ketiga. Sampun, siki, kalih, tiga. Dados malih pisan, siki, kalih, tiga. Inggih Ratu Ida Dané, selesai sesi foto bersama puniki, mawasana puput sampun sapunapi acara ring rahina mangkin. Suksma aturang titiang, taler wénten lagi titiang bingsu agung rena sinampura, menawi wénten atur sané iwang. Maka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Matur suksma.